Cześć! Dzisiaj troszeczkę bardziej po domowemu pokażę Wam, jak robię sobie na co dzień chleb. To znaczy nie codziennie go robię, tylko na co dzień go jem, bo robię tak gdzieś raz na tydzień. Bo tak mi starcza, nie muszę robić częściej. Chleb będzie domowy na zakwasie z ziarnami słonecznika i płatkami owsianymi. Taki spokojny. Zobaczcie. Oto bardzo prosta lista składników. Zaczynam od odmierzenia i przesiania 300 g mąki żytniej pełnoziarnistej. Najlepiej sprawdzi się typ 1800 lub nawet wyższy. Mąkę przesiewamy dlatego, że tym sposobem zarówno napowietrzamy ją, jak i mamy szansę wyłapać wszelkie niechciane elementy, jak mikrokamyczki, które zawsze mogą się trafić. Następna w kolejności jest mąka orkiszowa, 140 g. Również przesiewamy. I ostatnie 60 g będzie należało do mąki pszennej. Możecie dowolnie mieszać proporcje, byleby się zmieścić w sumie w 500 g. Dodaję 1,5 łyżeczki soli, 1/4 łyżeczki kminku i 1/4 łyżeczki czarnuszki. Teraz czas na zakwas żytni. 200 g będzie w sam raz. I 380 g letniej lub delikatnie ciepłej wody. Zagniatamy. Kiedy masa zrobi się lepka, ale jednolita, należy ją uformować i wygładzić. Ponieważ chleb wyrabiam od razu w formie do pieczenia, lubię doczyścić brzegi od razu, gdyż nie muszę się później męczyć z jej myciem. Jeżeli natomiast wypiekacie chleb w keksówce albo w innej formie, powinniście ją wcześniej natłuścić olejem i opruszyć delikatnie mąką. Teraz możecie użyć swoich ulubionych nasion czy ziaren. Ja się zdecydowałam na płatki owsiane i słonecznik. Delikatnie je dociskam. I odkładam w ciepłe miejsce na 4 do 8 godzin, aż chleb wyrośnie na taki. Następnie wypiekam przez 20 minut w 220 stopniach Celsjusza, po czym zmniejszam do 190 stopni Celsjusza i trzymam kolejne 25 minut. A tak wygląda już po wypieczeniu. Pomimo tego, że nie używam tutaj drożdży, jest naprawdę puszysty. Niczego mu nie brakuje. Czas na degustację z odrobiną prawdziwego masełka. A gdzie lecisz? Uratowany. No, bardzo dobry. No i taki świeżo wypieczony chleb ja lubię jeszcze zostawić troszeczkę, żeby ostygł, ale jak już jest tak delikatnie ostudzony, no to lubię sobie ukroić taką małą kanapeczkę i posmarować ją dobrze takim prawdziwym, dobrym masełkiem. No i co, skosztować, bo nie ma na świecie nic lepszego niż prawdziwa, dobra kromka pysznego chleba
i naturalnego masełka. Zbawca świata. Do zobaczenia następnym razem. Pa!